Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah ala ni'matil iman wa ni'matil islam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Al-fatihi lima ughliqa, wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Wa qala ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ala awliya Allah la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Sadaqallahul azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, syukkuruki temmaggangka lo araja kuasanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba wennie pada malam ketiga di kegiatan tasbih ini, alhamdulillah, nawerengngi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala patiruang kesempatan dan kesehatan, sehingga alhamdulillah engkaki hadir ri onrang mabbarakkae. Mudah-mudahan engkata ri onrang mabbarakkae naterima Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala sebagai pakkasiwiang lo ri sesena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian tak lupa, de'na yallupai, makkiri salawat nennia mappassalama lao ale malebbinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iye mancajie akkacioretta. Nabi yang diutus sebagai rahmatan lil alamin, pammase lo ri lebo'na tanae, juga sebagai uswatun hasanah, contoh teladan yang baik. Bettuanna, nigi-nigi tau melo salama, nigi-nigi tau melo madeceng atuo-tuongenna ri lino, madeceng atuo-tuongenna ri akhera, de'gaga laleng sangadinna to makkacio lo ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan engkata berusaha untuk makkacio lo ri Nabitta sebaik-baiknya. Makkadama berusaha. Nasaba kita tidak mungkin, de'na yullei makkacio tongeng secara sempurna lo ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba idi tau mega kekurangatta, mega kelemahatta. Sehingga ya kita berusaha. Berusaha miki semamputa. Siaga-siaga pakkuleangetta. Yang penting engkaki ri lalenna usahata mattongeng-tongeng sibawa ikhlas, insya Allah napassukku'i Puang Allahu Ta'ala usahata. Sehingga usahata makkacio lo ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaupun dengan segala kekurangannya, tapi naterima Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, napassukkui Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala usahata, sehingga engkaki ri esso ri monri lolongeng syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nisebae mudah-mudahan engka manengngi matu muttama ri laleng suruga sibawaki Nabitta, sibawaki, sibolaki Nabitta ri lalenna suruga. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, sining silessureng sellekku iya namasei Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada malam, ya, pada kesempatan tasbih ketiga ini, ya, 3 hari ini, engka kegiatatta di sebuah tempat bersejarah, ya, situs bersejarah. Kemudian engka to ri lotatta siddi kibburu walli yang disebut Syekh Bojo atau Syekh Abdurrahman. Ini mengingatkan saya ri sebuah perkataanna Presiden pertama Republik Indonesia, iyanaritu Presiden Soekarno, engka siddi ada-adanna makkada jas merah. Agaro yaseng jas merah, tennia jas warna cella. Tetapi jas merah ero menurut Soekarno adalah singkatan dari jangan sekali-kali melupakan sejarah. Iye masigitta adalah masjid yang bersejarah. Iyanaritu termasuk di dalam tiga masjid yang tertua di Sulawesi Selatan. Masigi pertama, iya kaminang macoae, iyanaritu engka Masjid Jami okko Kota Palopo. Didirikan sekitar 1605 Masehi. Kemudian masigi kedua, iyanaritu engka ri Sungguminasa, ri Gowa. Iyanaritu Masjid Katangka. Didirikan sekitar tahun 1606, ko de' salah paringerang, atau 08. Kemudian yang ketiga, iye masigitta e, masigi tua Jerra e, didirikan pada tahun 1610, 1610. Kemudian, ya, pada loponna engka to siddi makam, makam seorang waliullah, kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala, penyebar agama Islam ri tanah Sidenreng Rappang, iyanaritu yaseng Syekh Abdurrahman atau Syekh Bojo. Ia mengingatkan sia pada siddi perkataanna, nasihatna to panritata. Jadi makkedai Soekarno jas merah, makkedai sesa panritata, panrita Indonesia mi wasengnge, makkedai jas hijau. Jadi engka jas merah, engka to jas hijau. Agaro yaseng jas hijau? Jadi narekko jas merah jangan sekali-kali melupakan sejarah, maka jas hijau adalah jangan sekali-kali hilangkan jasa ulama. Magini, bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, de' nawedding yallupai sejarahta, de' nawedding yallupai usahana panritata lao ri idi maneng. Magi? Nasaba narekko tennia usahana panritata, para-para wali terdahulu, mereka menyebarkan, mendakwahkan iye agama sellengnge, wedding jaji engkaki essoewe, engka mopi dalam keadaan beragama, agama to riolo. Nasaba usahana ro iyaro to panritata, para walie, engka to para sayye'e, pole ri tanah Arab, nasalaiwi kamponna, lo okko kampotta berdakwah. Nasaba usahana mereka, nasaba jasa-jasana mereka, alhamdulillah, engkero nene-neneta riolo nabukkareng, nawereng Puang Allah Ta'ala hidayah, apatirang untuk pemeluk agama Islam. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, narekko wita-wita silsilaku, iya wingerangnge, iya dalapi e, lima lo yase, selleng maneng mupa. Neneku, bapakku, neneku, kemudian nenena nene, bapakna neneku, kemudian nenena neneku, selleng manemmo. Semmaneng asenna. Iya mi asenna de' nissengngi. Apa de' nissengngi asenna bapak, niga asenna. Tapi narekko ita asenna ero aseng-aseng selleng maneng, bettuanna ero selleng manenni. Ya, tentu ini sesuai makkeda tama agamata ri kampotta tahun 1600. Tentu nasaba jasa-jasana iyaro. Pada walita Syekh Abdurrahman atau Syekh Bojo. Iya wangkalinga sejarahna bapak-bapak, saudara ibu-ibu sekalian, iyaro Syekh Bojo sitongeng-tongenna tennia to Ogi, tetapi tau Arab. Tau Arab magi? Nasaba kecintaan terhadap agama, nasaba napahangi parentana agamana untuk berdakwah, ballighu anni walau ayah. Nasaba acintangenna lao ri agamana, sehingga rela nasalaiwi kamponna lo tanah Arab, mallopi. Mallopi lo pole tanah Arab, lettu, pura wangkalinga ceritana, lettu jolo mendara okko tanah Melayu, ya, kalau sekarang Sumatera. Kemudian okko magguruni mabbahasa Melayu. Kemudian iyaro nalanjutkan si iyaro perjalananna, makkappala si pemeng, sehingga ero Syekh Abdurrahman mendarat di tanah Bojo ri Berru. Sehingga yasenni Syekh Bojo. Bettuanna sayye iye mandara'e ri Bojo. Aseng tongenna-tongenna Syekh Abdurrahman. Kemudian Syekh Bojo atau yasenni Syekh Bojo kemudian menyebarkan agama Islam di tanah Bojo, sehingga ke de nagenna, rasa tidak de nagenna kokkomi bawang tanah Bojo, dia menyebarkan agama Islam, kemudian mallaleng pole tanah Bojo lao okko tanah Sidenreng. Narekko makkokkoe kapang macawe ni, nasaba engkana oto. Ya, tassijang mani kapang to mangoto lao, pole Sidrap lao Bojo. Tetapi riolo ka depa. Melalui gunung-gunung, hutan-hutan, wedding jaji jokka, wedding jaji makkanyareng, tapi bisa jadi perjalanannya ro siesso, nala siesso. Kenapa mereka rela? Magi ro na berusaha untuk mendakwahkan agama, nasaba kecintaannya kepada agama, nasaba iyaro de'na melo mitaki melihat orang dalam keadaan kekafiran. Kecintaannya kepada agama. Melo manengngi nita salama, melo manengngi iyaro umma manusia, rupa tauwe salama ri akhirat. Sehingga dia kemudian mendakwahkan. Alhamdulillah. Nasaba pammasena Puangnge, alhamdulillah. Wedding napasella datunna Sidenreng, kemudian barakka natoro, kemudian masyarakat Sidenreng dan juga masyarakat Rappang, alhamdulillah, semua bisa menganut, memeluk agama Islam. Iyanaro nene-neneta riolo. Nasaba nene-neneta riolo, kemudian turun temurun sampai di, alhamdulillah, engka manengngi beragama Islam. Magi cobannae? Magi ro cobannae ro Syekh Abdurrahman, Syekh Bojo, de'gaga usahana, de'gaga inisiatifna untuk salaiwi kamponna, de'gaga pangeleronna, apa? Tidak ada kemauan untuk salaiwi kamponna untuk mendakwah. Sekali lagi, wedding jaji essoewe kita masih dalam keadaan kafir. Oleh karena itu wajar narekko makkeda panritata, para kiai, jas hijau jangan sekali-kali hilangkan jasa ulama. Jangan melupakan sejarah. Alhamdulillah, narekko le baca sejarah, bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, okko tanah Sidenrengnge, daerah Alakuang, engka Syekh Abdurrahman Syekh Bojo. Di Rappang engka to penyebar agama Islam, yaseng Syekh Abdul Basir. Naseng tauwe Syekh Boddi. Yaseng tongeng-tongenna Syekh Abdul Basir, Syekh Boddi. Di Baranti, di Dea, engka to penyebar agama Islam, yaseng Syekh Syahabuddin. Nasengngi tauwe Puttuang. Iya. Iya. Imanaro adalah jasa-jasa syekh, ulama-ulama kita, narekko le baca maneng ero sejarahna. Iya manaro tania to Ogi, to Arab manemmi. Mereka semua berjuang mendakwahkan agama Islam sehingga alhamdulillah engkaki hari ini beragama Islam. Kemudian setelah generasi-generasi pertama iya, Syekh Bojo, Syekh Boddi, sibawa Puttuang, dilanjutkan oleh generasi-generasi selanjutnya, iyanatu yasengnge sayye-sayye. Orang-orang pole to Arab, tapi dia adalah sayye. Okko daerah Sereang engka yaseng Kapiteng Arab. Okko daerah Lakapopang engka to kuburang Arab okkoro. Mereka semua adalah penyebar-penyebar agama Islam. Ya. Ini semua ulama-ulama kita yang keturunannya kue, ya. Sewali na sempat saya ziarahi sebentar, nasaba macipi wattue jadi cinampa massiara. Ya, mereka semua adalah ulama-ulama yang menyebarkan agama Islam sehingga tidak cukup hanya sekedar mengenang mereka, dibaca bawah sejarahnya. Kita sebagai umat Islam yang hari ini, nasaba jasa-jasana para ulama kita, para waliullah-waliullah, kekasih-kekasih Allah, parelluki berterima kasih lo mereka. Parelluki mengucapkan terima kasih. Nasaba sekali lagi, karena tania jasana wedding jaji hari ini nene-neneta riolo depa naselleng, dan sampai kita bisa jadi hari ini kita juga belum beragama Islam. Oleh karena itu, sekali lagi kita perlu mengucapkan terima kasih. Ya, jangan melupakan mereka. Parelluki matterima kasih lao para penyebar-penyebar agama Islam yang ada di kampung kita. Pertanyaanna adalah, pekko carata berterima kasih? Magaro carata berterima kasih, bapak-bapak, ibu-ibu sekalian? Iya. Yang pertama dan terutama adalah diluangkan waktu kita untuk menziarahi makamnya. Menziarahi makam para ulama, loki massiara, loki burukna to panritata, para wali-wali Allah itu adalah sesuatu yang sangat dianjurkan di dalam agama kita. Iya sitongenna adalah ajaran-ajaran yang merupakan ajaran di dalam agama kita. Cuma, wite, ya, sebenarnya ziarah itu dianjurkan ri lalenna agamata, Bapak-bapak, Ibu sekalian. Tetapi, megami wita tau, mohon maaf, salah-salah carana massiara. Nelorengngi panritata, lo ziarahi panritae, makkiburu'na panritata, lo ziarahi kuburu'na walie, sitongeng-tongenna engkami tu maksudnya. Tania nelorengngi untuk meminta-minta. Iya. Nasaba memang engka wita praktek-praktek, iya. Jadi, cuma engka to wita salah to. Nasaba engka sesa, sesa dia, nasaba, mohon maaf. Nasaba engka sesa memang wita tau narekko lo massiara lo mengillau okko punnana kiburu, sohibul maqam, sehingga nasalahkan manengngi lo to massiara kiburu. Iya, loki massiara kuburu, kayak dena wedding tolo massiara kuburu. Lo mo tu mingillau-ngillau, musyrik. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, tidak semua. Yaitu aga-aga kita tidak boleh melakukan yang namanya generalisasi. Dena wedding le pada maneng. Iya. Oknummi, ya, pada mau to makkedai, ya, engka umpama siddi institusi, makkedai penjahat maneng okkoro institusi. Dena wedding to makkeda makkoro. Oknummi okkoro. Nasaba engka mungkin masih ada orang-orang yang makessing okkoro. Makkotoro sitongeng-tongenna, de'na iya maneng to massiara kiburu'e, de'na iya maneng tau lo massiara okko kiburu'na panritae, kuburu'na walie, ilau tu marillau okko punnana kiburu. Nah, oleh karena itu, Bapak-bapak, Ibu-ibu sekalian, sekali lagi, agama kita menganjurkan untuk berziarah, tetapi yang pertama dan utama, narekko loki maziarah, pedecengi niatta, pelempuri atitta. Agaro loki kiburu'na panritata, loki kiburu'na walie, de'na to mangillau okko kiburu'na. De'na to mangillau okko iyaro le kiburu'e. Iya. Tetapi aga le pigau okkoro? Yang pertama inaro narekko loki maziarah okko to, iyanaritu memberikan hadiah. Aga hadiahna? Narekko loki maziarah, tentu yang pertama adalah kita akan membacakan ayat-ayat Al-Quran, iya, kemudian mengirimkan salawat atau zikir, kemudian leniakengngi iyaro sininna le bacaennae, leniakengngi makkeda lo, iya manenna lo bacae, engka bahasa Arabna, tapi aja nale pabbahasa Ara'i. Tapi narekko to pura umpama tabaca loki massiara, tabaca Qul huwallah bekka tellu atau ayat tissengnge. Setelah ero mabbacaki, taniakan ri laleng atitta makkeda, "E Puang, sininna iye lo bacae onna'e, lo kiringengngi sebagai hadiah lo iye walie, iye panritae, iye le kuburu'e okko onroangnge." Iyaro nappai makessing. Tetapi sekali lagi, Bapak-bapak, Ibu-ibu sekalian, ini menurut sebagian ulama. Saya tidak ingin memperpanjang masalah, nasaba ini persoalan khilafiyah. Nasaba engka mato sesa pendapat makkeda, deje tu nalettu bacaanna, mukiringengngi Fatihah, de tu nalettu. Iya, engka mato makkeda makkoro. Bapak-bapak, Ibu-ibu sekalian, saya tidak ingin memperpanjang masalah ini. Ini persoalan khilafiyah. Narekko de tapercaya makkeda, le kiringengngi Fatihah, le bacangngi Yasin, le bacangngi Qul huwallah to mate de nalettu, idi mani. Tetapi berdasarkan iye wagguru pole guru-gurukku, pole panrita-panrita wagguru makkedai, bacaan-bacaan Al-Quran, zikir dan salawat yang kita kirimkan kepada orang yang meninggal itu sampai. Lettu. Lettu, Bapak-bapak, Ibu sekalian. Narekko de tamateppe, matepi lo kiringengnge. Nappa takonfirmasi ka makkeda lettu moga de. Iya. Tetapi kita makkeda iro guru-gurutta, panritata riolo, Kali Sidenreng, gurutta Pak Baja, gurutta Pak Tahuddin, semua meyakini bahwa bacaan-bacaan Al-Quran yang kita kirimkan kepada orang yang meninggal itu sampai. Ya, oleh karena itu, ya, sekali lagi, ini adalah bentuk hadiah, pahala. Jadi sebagai bentuk, iyanaro asenna, sebagai bentuk terima kasih kita lo panritata, lo para wali kita, massiaraki, kemudian iwerengngi hadiah. Tentu narekko majjamuki, pandangan sederhana, Bapak-bapak. Narekko loki mattamu lo ri bolana tauwe, le bawangngi oleh-oleh, le bawangngi hadiah, tentu tu napoji, tentu tu makessing. Ya. Narekko loki bolana keluargata, ya, nappa le bawang hadiah na oleh-oleh, ya, tentu tu masennang atinna. Na iya narekko loki kiburu'e, kiburu'na para walie, tentu tu manyametto napoji to narekko le bawangngi hadiah. Hadiahna tentu tennia berupa benda fisik, Bapak-bapak, Ibu sekalian. Magi? Nasaba alena mallinrunni. De'na naparellu manre nanre, de'na naparellu sokko, de'na naparellu loka. Iya. Iya. Aga naparelluang? Naparelluang iyanaritu baca-baca Korangnge. Iyaro le kiringengngi. Saba mega to, to salah paham, makkeda le kiringengngi nanre, manu, aga de'na lettu memang ko ero nakiringeng. Tetapi iya lettu aga, iya narekko le panre tauwe, engka tu pahala sedekah. Nah, itu yang menjadi pahalanya ro lettu passidekkata. Jadi to mabbaca doang, nappa yolli Pu Imang, nabaca doanni, insya Allah lettu baca doangna, lettu iyaro nabaca-bacae, kemudian le panrei Pu Imang, yolli iyaro tau le manre maneng, iyaro mancaji pahala sidekka untuk orang yang kita niatkan. Lettu bapak-bapak, ibu-ibu sekalian. Oleh karena makkotoro, narekko pada meko mabbaca doangngi, loki massiara kiburu, tujuannya sekali lagi yang pertama iyanaritu kita memberikan hadiah. Memberikan hadiah. Yang kedua, tentu juga selain memberikan hadiah, loki massiara kiburu, iyanaritu le doangengngi. Le doangengngi. Mereka juga napoji tu, degaga tau nacacca ko le doangengngi. Oleh karena itu, kedatangan kita berziarah ke makam para ulama, ke makam para waliullah, tujuannya adalah mendoakan. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dimasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, ini juga yang penting, Bapak-bapak, Ibu-ibu sekalian. Ri lalenna Akorangnge napaui makkada, "Ala auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun." Iyaro wallinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, la khaufun alaihim. Bettuanna de'gaga nitauri. Bettuanna menurut tafsiranna panritata, iyaro sitongeng-tongenna walie Puang Allah Ta'ala mi nitauri. De'gaga nitauri sangadinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa la hum yahzanun, de'gaga kesedihan ri laleng atinna. Bettuanna iyaro yasengnge wali de' nengka napusing, de' nengka nawaswas dalam persoalan-persoalan dunia. Tarigenna perasaanna. Waliullah, para wali, ini perlu lo bahas bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, tentang yasengnge waliullah, magi? Nasaba idi mega tu salah paham yasengnge waliullah. Waliullah, para wali, iya di kepikiratta, yasengnge wali narekko engka tau punya kelebihan. Narekko engkana tau ita, de' nanre api, de' nanrei bessi, ya. Nulle gare lette'e dalam jangka waktu yang cepat, secepat kilat essoe engkae okkoe dalam jangka waktu tappa engkani okko daerah lain. Biasanya narekko mangkalingaki tentang waliullah, biasanya di dalam pikiran kita iyanaritu orang-orang yang memiliki kesaktian. Narekko de'na sala iya sitongeng-tongenna pengertiannya wali, nasaba ero wali engka memang karama'na. Tetapi bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, ajaki gaga narekko mitaki hal-hal gaib, hal-hal aneh, langsung ni makkeda, "Eh, wali ero kapang." Nasaba wita bapak-bapak ibu sekalian, ya, de'to kapang napada, tapi ko wita, saya kan cukup lama di daerah Jawa. Narekko wita terutama di daerah Jawa, bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, narekko engka nasiddi tau nita memiliki kehebatan-kehebatan yang luar biasa, ya, de' nanre api, de' nanre bangkung, ya, engka to beberapa tahun yang lalu sempat mo kapang tangkalinga yaseng Dimas Kanjeng Taat Pribadi, ya, yang bisa menggandakan uang. Wah, mega ladde pengikutna. Magi, hebat gare, bisa menggandakan uang dan lain-lain sebagainya. Banyak orang yang tertipu. Ternyata sanro-sanro mi pale. Ternyata paranormal, ternyata pabbelleang mi pale. Inilah yang perlu kita sadari bahwa yang disebutkan sitongeng-tongenna aga je ero waliullah. Waliullah ero menurut penafsiranna panritata adalah tau iye napojie Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Yasengnge waliullah iyanaritu tau mareppe'e lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, Bapak-bapak Ibu sekalian, narekko meloki mite kega yaseng waliullah, kega yaseng wallinna Puang Allah Ta'ala, tennia kesaktianna ita. Tetapi yasengnge wallinna Puang Allah Ta'ala itai sebagai sejauh mana ketaatan dia di dalam melaksanakan syariatna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sejauh mana dia melaksanakan sunnah-sunnahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, iyaro yasengnge walli, tidak mungkin ke walli namo heba. Makkedai ahli tasawuf e, narekko engka tau nulle jokkai yase'na wae, nulle luttu'e, tetapi nasalaiwi syariatna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, bettuanna de'na sempajang, de'na nappuasa, makkeda namo de' sempajang iya, ciceng maccuku, ciceng maccenga, maringerrang, massempajang na. Ya, kan mega makkoro. Ya, dan rata-rata makkoro kan sakti ita, kadang mampu memperlihatkan kesaktian. Ya. Kemudian dianggap ni wali, tennia ro wali. Wali sekali lagi adalah orang yang taat melaksanakan perintahna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sibawa patettongngi sunnah-sunnahna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, karamah, narekko mabbicaraki karamah, karamah yang sebenarnya iyanaritu al-istiqamah. Makkedai panritata ahli tasawuf e, "Al-istiqamah khairum min alfi karamah." Iyatu istiqamah, istiqamah di dalam beribadah, istiqamah dalam menjalankan syariatna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu sisebbui kaminang malebbi daripada karamah-karamah yang bersifat lahiriah. Iyanatu weddingnge luttu, weddingnge de nanre api, dan lain-lain sebagainya. Jadi, narekko aja tacebbo, sekali lagi aga melo sampaikan, aja tamasija macebbo narekko engka ita to sakti, to hebat. Nasaba belum tentu wali ero. Bisa saja mereka bekerja sama dengan setan laknatullah. Wedding jaji jimmi napake. Waliullah, para walinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tau napojie Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sibawa napoji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang yang melaksanakan syariatnya Puang Allah Subhanahu. Jadi narekko engka tita tau makessing pakkasiwianna, nalaksanakan sunnah-sunnahe, sholat sunnah, sempajang sunnah, puasa sunnah, rajin mengaji, rajin massikri, massalawa, wedding jaji iyaro waliullah, wedding jaji wali. Magi makkeda wedding jaji? Nasaba makkeda to kaidahe, "La ya'riful wali illal wali." De'gaga missengngi walinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sangadinna wali mato. Jadi missengngi wali pada wali itu wali mitu. Idi de nisseng makkeda wali tonga ga de'ga. Oleh karena itu berprasangka baik mani. Narekko engka ita, sekali lagi, narekko engka tau makessing pakkasiwianna, makessing sempajanna, nalaksanakan sunnah-sunnahna Nabitta, mega sikkirinna, mega salawatna, rajin mengaji dan lain-lain sebagainya, napatuo sunnah-sunnahna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wedding jaji iyaro sitongeng-tongenna walinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun de'na gaga ita karomah-karomah atau keajaiban-keajaiban yang ada padanya. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, nasaba mega wita rangkaian acara. Jadi sebagai kesimpulan yang ingin saya sampaikan pada kesempatan ini, sekali lagi jas merah. Aja tallupaiwi panritata, aja ki gaga mallupai orang-orang yang sudah berjasa kepada kita. Mari kita luangkan sejenak waktu kita, ko engka wettutta, engka kesempatatta, kasi ko engka disebut dengan wisata religi. Kita meluangkan waktu untuk sejenak menziarahi makam-makam para ulama, makam-makam para waliullah, kemudian lettuki okkoro, de' tamangillau okko walie, de' tamangillau okko panritata, tetapi kita datang di situ membacakan Al-Quran, membacakan salawat, kemudian dihadiahkangngi lo ri panritata sebagai bentuk terima kasih kepada mereka. Kemudian yang kedua yang penting juga adalah ajaki gaga masija cebbo, narekko engkaki mita tau hebat, tau sakti, belum tentu walinna Puang Allah Ta'ala. Weddingmi hati-hati, weddingmi berprasangka deceng, narekko engka tau makessing pakkasiwianna lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, wedding jaji iyanaro walinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak-bapak, iya namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkoniro kapang, wala ada siparingerrangeng, mudah-mudahan namasei manengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko engka tassala, itu datangnya daripada kedaifan al-fakir. Mudah-mudahan Allah mengampuni saya dan mengampuni kita semua. Barakallahu fikum. Wallahu muwafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.